Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya atandĩthya vaa nthĩ ya Kenya, Kenya National Chamber of Commerce and Industry, ũvonge wa ĩlembeta ya Ũkamba, Mũtavi wa Kĩthu, nĩwaumya wĩtano kũla kwĩ ene nthĩ kũĩkĩĩthya mũuo ĩvindanĩ ya mĩatĩanĩo ya kũlilikana ene nthĩ ala matiiwe nĩ thayũ ĩvindanĩ ya mĩatĩanĩo ya kũleana na kĩnandũ kana Finance Bill ya mwakanĩ wa 2024. O ĩngĩ, Mũtavi nĩwakũlya ateti maikatate kũete mbũlĩĩli sya kũmakũnĩa maleve ĩvindanĩ yĩu ya mĩatĩanĩo, na vaikatate kwoneka mũndũ ũkwananga kana kũũya viasalanĩ syene mĩatĩanĩo ĩsu ĩla ĩvanĩtwe kũtwaĩwa Wakana ũkĩte, ndeto ila syakwatwa mbau nĩ amwe ma ene nthĩ kuma mũsyĩnĩ wa Masakũ. Karo. Kavindanĩ kaa, ene nthĩ vaa Kenya maendee na kwĩyũmbanĩsya kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo mũthenyanĩ wa Wakana, nĩ kana kũmalilikana ene nthĩ ala matiiwe nĩ thayũ ĩvindanĩ ya mĩatĩanĩo ya kũleana na kĩnandũ kana Finance Bill ya mwaka wa 2024. Wĩto nĩwaumwa kwa kĩla mwene nthĩ kũĩkĩĩthya mũuo. Aineena ĩtina wa kĩkalo na atandĩthya vaa kauntinĩ ya Masakũ, mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya atandĩthya vaa nthĩ ya Kenya ũvonge wa ĩlembeta ya Ũkamba, Mũtavi Kĩthu, nĩwaumya ũkany'o kwa mũndũ w'onthe wĩthĩwa e na mũvango wa kwananga kana kũũya viasala syene, aiweta kana mĩatĩanĩo ĩsu yaĩle ĩthĩwa ya mũuo vate kũete wanangĩko ũla ũkwothotheea kũsyoka na ĩtina kwa ũtandĩthya vaa nthĩ ya Kenya. Maikanange malĩ. Nũndũ twaananga malĩ yitũ, ũnĩ tũkaamũka vau, na twĩ na athũkũmi ma kũĩva, twĩ na syana sya kũtwaa sukulu, na twĩ na ngarama sya kũĩva koti nĩ kana tũendee na ũthũkũmwa nĩ silikalĩ. O ĩngĩ, Mũtavi nĩwamakũlya atongoi ma kĩũteti kũvetanga mbũlĩli sya kũmakũnĩa maleve ĩvindanĩ ya mĩatĩanĩo, aiweta kana mbũlĩli isu nĩsyo sikwothotheea kĩthokoo na kũmanenge ala mekwĩka mĩatĩanĩo ya mũuo ĩvinda yũmũ, na kũmalasimĩthya maovisa ma volisi kũtũmĩa vinya mwingĩ, ndeto ila syakwatwa mbau nĩ ene nthĩ kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Twĩenda ũkũlye nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩwamatavya etha mokĩte maandamano, maandamano methe me ma mũuo. Na etha no meenda ũkũkathĩĩa vandũ, monie vala meũthi ũkũkathĩĩa, lakini ti maandamanonĩ. Kĩla kĩothi kũandamana, tũandamane nĩ kũombolesa, kũkwatya kendo, o kũlilikana andũ maitũ ala meetiwe ĩvinda ĩla o ya ũla kwaĩ maandamano ma budget ĩla yaĩ ngũũ. Maikethee me ma kaũ, tũandamane na mũuo. Syĩndũ syene iikanangwe na tũinewa ulinzi. Tũandamane, kũandamana nĩ haki yitũ, lakini tũikanange syĩndũ syene. Andũ maikanange biashara. Tũikwenda mautĩĩo me vaa yote ma kũka kũvorea andũ malĩ yoo. Andũ tũendamane mũuo. O vamwe na ũu, ene nthĩ aa nĩmaumya wĩtano kũla kwĩ silikalĩ ya nthĩ ya Kenya kũĩkĩĩthya nĩyathĩnĩkĩa mathĩna ala mamwĩkũmbĩlĩte mwene nthĩ, na mũno mũno yĩla matwaĩĩsya mĩatĩanĩo nĩ kana kũolanga syĩko sya kwanangwa kwa malĩ na viasala yĩla mekũatĩanĩa. Metha me ma mũuo, vaiketha thĩna, andũ maikanangany'e syĩndũ syene, maandamane na mũuo, na kĩla kĩvo, mũsumbĩ asisye kĩla andũ meandamanĩa, aseũvye maũndũ. Mũsumbĩ ew'e kĩĩo kya ene nthĩ, na andũ mayĩthĩwa methukĩanĩsye, na ndikũlya silikalĩ mũthenya ũsu ndĩkatũmĩe vinya mwingĩ kwa ene nthĩ. Twĩthĩwe tũkwatĩanĩe, twamanya maandamano ma mũuo, nũndũ nĩ haki yitũ. Ĩla andũ mekũandamana, kĩla kĩandamĩnĩwa nĩ silikalĩ nĩkĩsĩ, ĩtimishĩe andũ asu syĩndũ syoo nĩ kenda wĩsethĩa ũnĩ woo, vaiĩ mũndũ kũcomplain asya ndaaĩkwa. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki.